Wah, ini dia nih, juragan mainan dengan paket usahanya. Apa nih nama paket usahanya? Paket usaha pistol nerf. Oh, isi paketnya apa aja sih? Di sini kita ada 5 pistol nerfnya. Ada 5 pistol nerf untuk pelengkapannya, sama ada Papan targetnya ya? target, ya. Sama, papan targetnya ada 5. Ada 5. Sama nanti ada tiangnya. Oh, ada di tiang. sini papan target contohnya saya pasang seperti ini. Oke, tinggal dijepit aja ya. Tuh, jepitannya ada modelnya. Jepit. Untuk jepitannya. Terus ada apa lagi tuh, baterai ya? Ya. Nah, di sini kita ada baterai. Untuk paketannya baterai udah cat. Baterai yang bisa dicas ya? Ya, 30 piece. Sama ada Wah, ini casannya nih. cas untuk cas baterainya kita udah siapkan. Nah, satu slot ini isinya 8. Dapat berapa tuh? Dapat 2 Dapat 2. ya, untuk casnya. Sama kita ada multimeter. Baterai tester Oh ya? ya, sorry, baterai tester untuk Jadi kalau penuh ya, apa kalau enggak? enggaknya kita bisa tes dari sini setelah cas, karena di sini nggak ada indikator untuk fullnya. Jadi perlu baterai tester. Ya, baterai tester. Sama kita ada di sini Pelurunya ya, peluru pelurunya. tambahan. Ya, peluru tambahannya kita 84 kali 24. Berarti ya lumayan banyak ya. Ya, lumayan. Sebenarnya dalam paket ini juga memang sudah ada pelurunya. Ada 20 piece. Nah, kita ditambah. untuk tambahan aja. Oke. Nah, sama Terus ada. apa lagi tuh? Nah, di sini kan kita ada ini papan target yang kecil. Wah, Papan target kecil ini untuk menarik anak-anak lah ya. Siapa tahu dia tembakan tempat di situ, kita bisa kasih hadiahnya. weh, Nanti hadiah. hadiahnya modelnya seperti ini banyak. Oke. Kita kasih itu juga. Nanti untuk kedepannya bisa boleh pilih mainan lain lah untuk hadiah. Nah, itu apaan? Sini juga sama. Hadiah. Kasih tambahan hadiahnya. Ada yang nyala. Jadi gantungan nyala. Berarti itu free dalam satu paket ya? Betul, di dalam satu paket. Oke. Bisa contohin tembakannya gimana? Untuk Oke. tembakannya seperti ini. Kebetulan saya belum pasang peluru sebentar. Oh, mungkin di video-video Ya, kalau enggak di video berikutnya pun ada. sebelum-sebelumnya udah pernah posting ya. Sudah pernah posting. Nah, coba deh, gue pengen lihat tuh yang target yang kucing-kucingan, kayaknya keren tuh. Kalau yang video sebelumnya kan udah ada tuh yang di papan target. Iya. Nah, Nah, untuk ini nempel ya, gak tuh di seperti situ? nempel. Oke, kita tes ya. Oh iya, nempel ya. Kebetulan lepas tadi nempel. Oke, jadi itu bisa buat target ya. Ya, bisa buat target. Jadi dia nempel. Jadi selain papan target, nah itu juga bisa jadi target ya hadiahnya. Oke. Nah, nanti untuk jarak penembakan bisa 3 meter atau 2 meter sudah cukup sebenarnya kalau karena Ini- sembari posisinya duduk juga. Ini jarak tembaknya berapa meter sih ini tembakan? Untuk 4 meter masih nempel mungkin. Oh iya, di buku ininya 7 sampai 8 meter Betul. sampai deh ya. Ya, cuman kita untuk pastiin nempel di sini kita ambil jarak 4 meter sudah cukup kok kalau untuk penyewaan gitu. Oke, berarti paketnya udah lengkap ya. Ini paket berapa? Ini Inbox ya, paketnya inbox. untuk paket inbox aja. Nah, di sini untuk panjang tiangnya kurang lebih 2 meter. Untuk Bisa dipanjangin ya, lagi ya. Untuk ininya kurang lebih 2 meter 10 atau ke atasnya kurang lebih 1 meter. Jadi 5 papan target ini nanti udah bisa dipasang semua dari sini sampai ujung. Karena tempatnya sempit, saya bikin satu dulu. Oke, siap-siap. Berarti paketnya pas ya. Ya.
Oke, makasih Juragan Mainan. Nah, di sini stoknya kita banyak lah. Wih. Siapa? Nah, ini siap meluncur. Nah, Oke, siap-siap. Oke. Stoknya banyak ya. Oke. Makasih. oke, terima kasih.